Die Elfen und der Schuster. The Elves and the Shoemaker. Es war einmal ein Schuster, der war reinen Herzens und er arbeitete wirklich sehr hart. Aber kaum ausreichend Geld verdiente er, um davon leben zu können. There was once a shoemaker who was very honest and worked very hard. But still, he could not earn enough money to live. Eines unglücklichen Tages hatte er gerade noch genug Leder für ein Paar Schuhe. One day, all he had was gone, except for just enough leather to make one pair of shoes. Er beschloss, erst einmal schlafen zu gehen und sich dann früh am nächsten Tag an die Arbeit zu machen. He decided to go to bed and rise early in the morning to make the shoes. Beim ersten Morgengrauen ging er in seine Werkstatt und, welch Wunder, auf dem Tisch standen ein paar funkelnagelneu gefertigte Schuhe. When he woke up and went into his workshop, to his amazement, there stood the shoes already made, set upon the table. Der Schuster glaubte zu träumen. Er beäugte ungläubig die Schuhe. Nicht einen Makel konnte er entdecken, ein Meisterwerk. The shoemaker didn't know what to think. He looked at the workmanship. There was not one false stitch. It was quite a masterpiece. Bald darauf kam ein Kunde vorbei. Die Schuhe passten ihm so gut, dass er bereitwillig einen höheren Preis als üblich für sie bezahlte. Nun hatte der Schuster genug Geld, um Leder für 2 neue Paar Schuhe zu kaufen. Later that day, a customer came into the shoemaker's workshop. The shoes suited the customer so well that he was willing to pay a price higher than usual for them. With the money, the shoemaker bought enough leather to make 2 pairs more. Er vertagte die Arbeit auf den nächsten Morgen und schlief selig. Und siehe da, wieder war ein Wunder über Nacht geschehen, denn erneut brauchte er keinen Handschlag mehr zu machen. 2 Paar funkelnagelneu gefertigte Schuhe erwarteten ihn auf seinem Tisch. He went to bed and decided to work on the shoes the next morning. But he was saved all the trouble. When he woke up in the morning, the work was already done. Schon kamen Kunden, die ihn reichlich für die ausgezeichneten Schuhe bezahlten. Nun hatte der glückliche Schuster Geld für neues Leder, das für 4 Paar Schuhe ausreichte. Soon the customers came to the workshop and paid him handsomely for his goods. Again, he bought enough leather for 4 pairs more. Diese Nacht, so beschloss der Schuster, wollte er dem wundersamen Geheimnis auf die Spur kommen. Er ließ das Licht in der Werkstatt brennen, versteckte sich hinter einem Vorhang in der Ecke des Raumes und wartete. This time the shoemaker decided to find out just what was happening. He left a candlelight burning and hid himself behind a curtain in a corner of the room and waited. Sobald es Mitternacht war, erschienen 2 kleine Gestalten in zerlumpten Kleidern, setzten sich auf des Schusters Tisch und begannen eifrig mit flinken Fingerchen ihre Nachtarbeit. Sie klopften, hämmerten und nähten pausenlos. Der Schuster war begeistert. Schon bald standen 4 Paar funkelnagelneu gefertigte Schuhe auf dem Tisch und die 2 kleinen Wesen verschwanden schnell wie der Blitz. As soon as it was midnight, in came 2 little dwarfs in ragged clothing. They sat upon the shoemaker's bench and began to ply, stitch, wrap, and tap their little fingers. The shoemaker was amazed. The shoes were finished, and they bustled away as quickly as lightning.
Am nächsten Tag dachte der Schuster, diese kleinen Elfen haben mich vor bitterer Armut gerettet. Ich sollte es ihnen vergelten. Und er hatte auch schon eine Idee. Ein Hemd, eine Jacke und ein Paar Schuhe sollte jede Elfe zum Dank erhalten. Sogleich machte er sich an die Arbeit. The next day the shoemaker thought, "These little elves have saved me from poverty. I should thank them." He decided to make each of them a shirt, a coat, and a little pair of shoes. Am Abend legte der Schuster statt Leder die winzigen Kleider auf den Tisch, versteckte sich hinter dem Vorhang und wartete. At the end of the day, the shoemaker left the clothes on the table instead of the leather. He hid behind the curtain to watch what the little elves would do. Wieder schlug es Mitternacht und wieder erschienen die kleinen Elfchen. Ausgelassen tanzten und hüpften sie umher. Dann setzten sie sich auf den Tisch und wollten ihrer nächtlichen Arbeit nachgehen. Doch, nanu, sie erblickten die eigens für sie angefertigten Kleider, wie sie da lachten und kicherten und sich freuten. At midnight, in they came, dancing and skipping and hopping around the room. They went to sit down to do their work as usual, but when they saw the clothing lying for them, they laughed and chuckled and seemed mighty delighted. Im Handumdrehen hatten sie sich angekleidet und sie tanzten und sprangen und wirbelten umher, dass einem vom Zugucken schwindelig werden konnte. Schließlich tanzten sie hinaus in die Nacht. Next, they dressed themselves in the twinkling of an eye and danced and capered and sprang about, as merry as could be, till at last they danced out the door. Nie wieder bekam der Schuster sie zu Gesicht, aber das Leben meinte es seit dieser denkwürdigen Zeit gut mit ihm. Und er war sich wohl bewusst, all sein Glück hatte er den kleinen Elfen zu verdanken. The shoemaker never saw the elves again, but all was well with him from that time forward. He knew he had much to thank those little elves, and never forgot the kind things they did for him. Ende. The end.